עזיבת החטא. און יעדער זאל מחליט זיין ביי זיך אויף היינט אן און ווייטער צו מער נישט זינדיגן. אריכות בזה במקומו. טאקע אין ערשטן פרק. נאכער, אין פרק ב' זאגט ער, אז פונקט ווי עס איז געווען פשוט ביי מלך בשר ודם, געווען א מענטש האט געטאן א זאך קעגן דעם מלך, און ער האט תשובה געטאן, חרטה געהאט אלע זאכן, און דער מלך האט אים מוחל געווען אלסדינג. אבער פון דעסטוועגן איז ער נישט נישט רצוי פארן מלך אזוי ווי פריער. האט טאקע מוחל געווען אלס זאגן אבער ס'איז נישט די מצב ווי געווען פריער. אויף דעם פלעגט מען שיקן א דורון א מתנה, דאס דארף מערער פועל'ן ביי אים ער זאל זיין מרוצה ווי פריער. וואס דאס איז נמשל איז ביים בעל הבית געווען קרבנות. קרבנות איז געווען שוין נאך תשובה נאך אלע זאכן אבער אויף פועל'ן אז ער זאל זיין מרוצה ווי פריער. און היינט איז דאך ניטא קיין קרבנות דער ענין פון תעניתים. ניט חלב ודם על דרך פון קרבנות. נאר די שוואכע דורות קיין תעניתים אויך ניט צדקה. און ער רעדט אין פרק ב' און פרק ג' רעדט ער א גרויסע אריכות וועגן די עניינים. וועגן קרבנות און היינט איז עס תעניתים און צדקה. אין ערשטען פרק רעדט ער וועגן דעם מהות פון תשובה, וואס איז תשובה, אויפהערן זינדיגן, און אין פרק ב' וג' רעדט ער וועגן תעניתים און צדקה. נאכער הייבט זיך אן פרק ד', כל הנ"ל, וואס הייסט כל הנ"ל? די אלע זאכן וואס ער רעדט אין פרק ב' און פרק ג' בנוגע תעניתים און צדקה, דאס איז לגמר הכפרה אחר התשובה. זאל זיין די גמר הכפרה, וואס מיינט די גמר הכפרה? זאל זיין מרוצה פאר דעם אייבערשטן אזוי ווי קודם החטא, דאס איז אויף דעם טוט מען. אבער וואס תשובה אליין זאגט ער, ווי זאל זיין די תשובה באמת ובלב שלם, צריך לבאר היטב בהרחבת הביאור אז תשובה איז תשובה. ווייל פשוט איז דאן גרינגער צו לערנען. נאכדעם וואס דער אלטער רבי מבאר די פרטים בנוגע די תענית של תשובה, איז דאס מבאר אין די פרקים ב' און ג' פון אגרת התשובה, דערנאך איז ער ממשיך אין אנהויב פרק ד' זאגט ער אזוי אז כל הנ"ל ס'איז די עניינים וואס ער האט גערעדט פון תעניתים. דאס איז לגמר הכפרה כו', אחר התשובה כו', אבער דער ענין פון תשובה גופא, התחלת מצוות התשובה ועיקרה כו', איז א הכרח לבאר היטב בהרחבת הביאור, בהקדם שכתוב בזוהר הקדוש, בביאור מילת תשובה על דרך הסוד. וואס איז אין זוהר הקדוש די טייטש פון ווארט תשובה על דרך הסוד? א תשובה איז איז תשוב ה'. און אזוי ווי ס'איז פאראן שם הוויה צוויי, איז פאראן אויכעט צוויי תשובות, פאראן תשובה ה' תתאה, אומקערן דעם ה' תתאה איז תשובה תתאה, און אומקערן דעם ה' עילאה תשובה עילאה. אין דער הערה אויף תניא, אין דער צווייטער הערה אויף אגרת התשובה, שטעלט זיך דער טאטע אויף די ווערטער לבאר היטב בהרחבת הביאור. און איז מבאר אז די צוויי לשונות לבאר היטב און בהרחבת הביאור זענען כנגד די צוויי בחינות די צוויי בחינות תשובה תתאה און תשובה עילאה. אזוי ווי ס'איז פאראן צוויי דרגות אין תשובה תשובה זאגט ער אויך דעם לשון לבאר היטב און בהרחבת הביאור. לבאר היטב זאגט ער כנגד אין תשובה תתאה און תשובה עילאה וואס שטייט אין ליקוטי תורה דא ברענגט ער דאס בין איך גע. פֿאַראַן אין שם הוויה איז דאָס געטיילט אין צוויי, יוד-קי און וואָוו-קי. ביידע משפיע ומקבל. יוד-קי ווי מוחין, יוד איז חכמה קי איז בינה, איז דער יוד משפיע און דער קי ווי מקבל. נאָכער פֿאַראַן וואָוו-קי דאָס איז ווי מידות, איז אויך פֿאַראַן משפיע ומקבל. דער וואָוו איז די זעקס מידות און דער צווייטער ה' איז מלכות, אויך מלכות אויך משפיע ומקבל. עס שטייט אין אז אף על פי בכללות רעדט מען דאך צוויי זאכן, תשובה תתאה און תשובה עילאה, אבער בפרטיות איז אין יעדער איינעם פון זיי פאראן צוויי זאכן. אז מען זאגט אין תשובה תתאה, דאס איז א ענין וואס מען דארף מייחד זיין דעם ה' מיטן ו'. איז פאראן וואס אויף וואס איז די הדגשה בעיקר, אויפן ה' צו אויפן ו'? און דאס רופט זיך אן נישט תשובה תתאה אדער בעל תשובה תתאה. ס'איז דאך פונקט בדוגמת איש ואישה, ווען מ'זאגט אז דער עיקר איז אויפן ה' תתאה, דאס איז דער תשוב ה' תתאה, ווען מ'זאגט אז דער עיקר אויפן ו' דאס רופט מען בעל תשובה תתאה. על דרך זה בנוגע אין תשובה עילאה איז אויך פאראן די צוויי זאכן. פאראן דער תשוב ה' עילאה. און פראנען דער יוד דער בעל תשובה עילאה. און זאגט ער דארטן אזוי, לבאר היטב ברחבות הביאור, אז לבאר היטב כנגד בחינת תשובה תתאה, וואס פאר א שייכות דאס תשובה תתאה? באר איז מרמז אויף מלכות, ה' תתאה. היטב איז אויף יסוד, אויף יסוד ז"א, דאס איז אויפן ו'. און היות אז אין דעם ענין פון תשובה תתאה זענען דא צוויי דרגות. פראן תשובה תתאה גופא איז פארבונדן מיט מלכות ה', און פראן בעל תשובה תתאה וואס איז פארבונדן מיט יסוד ו'. דערפאר זאגט דער אלטער רבי די צוויי ווערטער לבאר און היטב, וואס ווייזן כנ"ל אויף ה' תתאה און אויפן ו'. כדי צו מרמז זיין די צוויי פרטים וואס אין תשובה תתאה. נאכער זאגט ער בהרחבת הביאור, דאס איז לנגד תשוב ה' עילאה, ווארום ה' עילאה בינה, און הרחבת הביאור ווייזט אויף בינה ווי עס מבואר אין זוהר. עס הייבט זיך אן מיט קבלה מיט דיוקים אבער עס גייט אוועק פון דא. ס'איז נאר סימנים. פרעג אבער א פשוטע שאלה. איינער פארוואס אין תשובה תתאה דער אלטער רבי זאגט וועגן ביידע עניינים, ער זאגט לבאר היטב. לבאר און היטב, לבאר איז מלכות, ה' תתאה, און דער היטב איז יסוד, דער ו'. אין תשובה עילאה דאך אויך דא צוויי זאכן. פארוואס זאגט ער דארט נאר איין ענין בהרחבת הביאור בינה, דארף ער דארט אויך זאגן צוויי ענינים, איין פון בינה און איין פון חכמה. דארף מען פארשטיין. אויך אין תשובה עילאה זענען פאראן די צוויי פרטים, פאראן תשובה גופא און פאראן בעל תשובה. תשובה עילאה גופא איז בבינה כי ה' עילאה, בעל תשובה עילאה בחכמה י', שטעלט זיך די שאלה פארוואס ביים רמז אויף תשובה תתאה נוצט דער אלטער רבי א לשון וואס ווייזט אויף ביידע בחינות, תשובה תתאה גופא מלכות און בעל תשובה תתאה יסוד ז"א. ביים רמז אויף תשובה עילאה זאגט ער נאר בהרחבת הביאור וואס ווייזט אויף תשובה עילאה בינה גופא און ניט אויף דער בחינה פון בעל תשובה עילאה אויף חכמה. אויך דארף מען פארשטיין די ווערטער להרחבת לבאר היטב בהרחבת הביאור באציען זיך בפשטות אויף מה שכתוב בזוהר הקדוש בביאור מילת תשובה על דרך הסוד. אבער שטעלט זיך אויף א פשוטע שאלה פשוט אין תניא. ער זאגט אזוי. זאל זיין תשובה באמת ולב שלם, והכרח לבאר היטב בהרחבת הביאור, מבאר זיין וואס, אין פשט וואס גייט מבאר זיין וואס שטייט אין זוהר, וואס תשובה שטייט אין תשובה עילאה. דער אלטער רבי זאגט לבאר היטב בהקדם מה שכתוב בזוהר הקדוש. אז דורך מקדים זיין וואס שטייט אין זוהר דעם ענין פון תשובה, ער גייט נישט מסביר זיין אן אנדער ענין. לכאורה איז ער מסביר אן אנדער ענין, ער גייט מסביר זיין תשובה תתאה תשובה עילאה. די ווערטער להרחיב וואס באציען זיך אויף מה שכתוב בזוהר הקדוש, און דער לשון בהקדם מה שכתוב בזוהר הקדוש משמע אז דורך מקדים זיין מה שכתוב בזוהר הקדוש איז ער אויסן צו מבאר זיין אן אנדערע. נוסף אויף די דיוקים הנ"ל, איז ניט פארשטענדיק דער כללות הענין וואס ער זאגט, אז בכדי צו פארשטיין דעם ענין פון התחלת מצות תשובה ועיקרה, איז א הכרח לבאר וכו' בהקדם מה שכתוב בזוהר הקדוש בביאור מילת תשובה על דרך הסוד. לכאורה איז דאך וואס דארף א איד וויסן אויף זיין תשובה מיט אמת? וואס תשובה איז? פאראן די עבודה, און פאראן וואס טוט זיך אויף דורך די עבודה. וואס דארף מען גיין מסביר זיין וואס די עבודה פון תשובה איז, צו וואס טוט זיך אויף דורך תשובה? לכאורה איז דא נוגע איין זאך, וואס איז די עבודה פון תשובה? און וואס זאגט דער אלטער רבי? אז זאל זיין תשובה בלב שלם דארפסטו וויסן אז תשובה איז תשוב ה'. תשוב ה' דאס איז נישט קיין ענין וואס דער מענטש טוט לכאורה. דאס איז בשעת ער טוט תשובה קערט זיך אום דער כי תתאה פון גלות און יחוד צום ווארט. וואס איז א הכרח אויף דער ביאור מילת תשובה על דרך הסוד, אז תשובה מיינט תשוב ה', ברענגט דאך ברענגט נאר ארויס דאס וואס ווערט אויפגעטון דורך תשובה, אז דורך א עבירה איז מען מוריד דעם ה' תתאה די שכינה אין גלות, בעת מען טוט תשובה נכונה איז תשוב ה' תתאה בבחינת גלות, גייט ארויס פון גלות. אבער אין דער מצוות התשובה גופא וואס דער מענטש דארף טון, קומט ניט צו, דורכן ביאור מילת תשובה על דרך הסוד, קומט ניט צו קיין ביאור און הוספה עיקרית על כל פנים, אויף דעם וואס ער האט שוין געזאגט פריער. וואס תשובה האט ער דאך געזאגט אין פרק א', אז מצוות התשובה איז עזיבת החטא שיגמור בליבו בלב שלם און זינדיגן. אבער פון דעם וואס ער זאגט, ער זאגט אין תניא אז התחלת מצות התשובה ועיקרה ההכרח לבאר לתשובה על דרך הסוד, איז משמע אז הקדמת הביאור פון ווארט תשובה על דרך הסוד איז נויטיג אויך צו דער הסברה פון מצוות התשובה, וואס מצוות התשובה איז דער ציווי וואס דער אדם דארף מקיים זיין. און נאך מערער, אז די הקדמה איז נויטיג אפילו צו הסברת התחלת מצוות התשובה ועיקרה. לכאורה וואס דאס נוגע? אבער ס'איז דארף תשובה טון טאר שמד ווען אין ערשטן פרק, און דא דא איז ער גארנישט נישט מוסיף, ער זאגט נאר וואס וואס טוט זיך אויף דורך תשובה, וואס מאי כל האי וואס נוגע? די שאלה איז נאך גרעסער, דער אלטער רבי ברענגט פון זוהר הקדוש ניט נאר אז מילת התשובה על דרך הסוד איז תשוב ה', ער ברענגט אויך אז אין דעם זענען דא צוויי דרגות, פראן תשובה תתאה און פראן תשובה עילאה. דאס הייסט אז צו דער הסברה פון התחלת מצוות התשובה ועיקרה פאדערט זיך אויך די הקדמת הביאור אין תשובה עילאה. ער זאגט אז אז זאל זיין התחלת מצוה ועיקרה דארף מען וויסן אז ס'איז דא תשובה תתאה און דארף וויסן אז ס'איז דא תשובה עילאה, דאס אלס איז התחלת מצוה תשובה. דער פלא איז נאך גרעסער. ווי דער אלטער רבי רעדט ווייטער אין תניא אויף וואס די עבודה פון תשובה עילאה, דורך וואס קערט זיך אום דער עילאה, רעדט ער וואס די עבודה. אומקערן די נשמה אזוי ווי עס איז געווען בטרם שנפחה, ס'הייסט ויפח באפיו נשמת חיים, איז פראנען פונקט ווי ביים מענטשן להבדיל, פראן ווען ווערט א מציאות פון הבל? בשעת ער בלאזט, איידער ער בלאזט ניטא קיין מציאות פון הבל, דאס איז איין זאך מיט א מענטשן, איז פראנען אויף זיך אויפגעטון א מציאות פון נשמה דורך דעם וואס ויפח באפיו נשמת חיים. און פראן נאך פארן ויפח דארף מען אומקערן די נשמה אזוי ווי עס איז געוועזן די מצב פאר ויפח. דאס איז אזא מין סארט עבודה, דאס איז א דרגה וואס האט קיין שייכות נישט מיט חטאים, כעין א צדיק גמור וואס האט נישט שייכות צו קיין ענינים פון חטאים אפילו בדקות דדקות, נאר וואס דען די עצם ענין פון ויפח האט זיך אויפגעטון א ירידה, דארף ער אומקערן די נשמה וואס איז געווען פאר ויפח. בפשטות בכלל קיין שייכות צו חטאים, צו תשובה אויף חטאים, ס'איז גלאט אנדערע. זאגט דער אלטער רבי, אז בכדי עס זאל זיין התחלת מצוות התשובה ועיקרה, דארפסטו וויסן אז ס'איז דא א זוהר אז תשובה איז תשוב ה', ממילא נאך ואהבת, און דארפסט וויסן אז דאס תשובה עילאה דארפסטו וויסן. וואס א איד האט געזינדיגט דארף תשובה טון, אויף מער נישט זינדיגן דארף ער וויסן תשובה עילאה, א עבודה פון פאר ויפח, למאי נפקא מינה? דער פלא איז נאך גרעסער, ער זאגט אזוי, בנוגע תעניתים וואס ער רעדט אין פרק ב' וג', וואס דארף אויפטון די תעניתים? פראנען תשובה, פראנען ווי ער זאגט דעם משל פון דעם מלך, אז ער האט שוין איבערגעבעטן, דער מלך האט אים מוחל געווען אלע גוטע זאכן, נאר אף על פי כן ער איז נישט מרוצה פארן מלך אזוי ווי קודם החטא. איז ער זאל זיין מרוצה אזוי ווי קודם החטא, דאס איז שוין נאך די תשובה, אבער נאכנישט מרוצה כמו קודם החטא, ער זאל זיין מרוצה כמו קודם החטא, איז אויף דעם. אויף דעם האט געדארפט שיקן א מתנה צום מלך אז דאס קרבנות אויך איז דאס נישט. איז אויף דעם ענין זאגט דער אלטער רבי כל הנ"ל די תעניתים די אלע זאכן דאס איז גמר הכפרה אחר התשובה דאס איז ברענט נישט ברענט נישט דאס האט צו די תשובה דארף תשובה טון די ערשטע זאך נאך די תשובה זאל זיין מרוצה כמו קודם החטא דאס איז נאך א זאך. וואס איז אבער נוגע איז התחלת מצוות התשובה, דער ענין פון תשובה עילאה זאל זיין אזוי ווי פאר ויפח, האט זיך אבער קיין קלאפ אויף מתקן זיין א זאך וואס ער האט גורם געווען דורך זיינע חטאים, זאגט מען דאס איז נישט קיין תשובה, דאס איז שוין אחר התשובה, תשובה אליין פאר תשובה טון, נאר דען נאכנישט מרוצה לפניו יתברך, כמו קודם החטא דארף זיין די תענית. איז כל הנ"ל איז אחר התשובה, אבער וואס התחלת מצוות תשובה איז לבאר היטב דעם ענין פון תשובה עילאה. האט כ'האב זייער זייער מאדנע ווערטער. די שאלה נאך גרעסער, דער אלטער רבי ברענגט זייער א תשובה, א תשובה, נישט נאר א תשובה, א תשובה, נאר אויך אז אין דעם איז דא תשובה תתאה און תשובה עילאה. דאס הייסט אז צו די הסברה פון התחלת מצות תשובה ועיקרה פאדערט זיך אויך די הקדמת הביאור אין תשובה עילאה. דארף מען פארשטיין די חילוק פון די צוויי דרגות תשובה תתאה און תשובה עילאה אין עבודה, איז מבאר דער אלטער רבי ווייטער אין אגרת הקודש, אז תשובה תתאה איז דער אומקער פון א אידן צו זיין פריערדיגע מעמד ומצב ווי ער איז געווען איידער ער האט געזינדיגט. דאס תשובה תתאה. אויף לרחוץ ולנקות נפשו מלבושים מצויים. תשובה עילאה וואס קומט נאך תשובה תתאה, איז די השבת הנפש למקורה, כמו שהיתה מיוחדת בו יתברך בתכלית היחוד, בטרם שנפחה רוח פיו יתברך להיות למעשה ללבוש בגופו הזה. איז נישט מובן, ווי קען מען זאגן כנ"ל לריש סימן א' סעיף א', אז די עניינים וואס קומען לגמר הכפרה ומירוק הנפש אלא זיין מרוצה וחבוט כקודם החטא זיינען אחר התשובה. און גייען ניט אריין אין מצוות התשובה. און דער ביאור הענין פון תשובה עילאה, אומקערן דעם נפש למקורה כו' כמו שהיתה בטרם שנפחה, א ענין וואס דארף זיין אפילו ביי אזא וואס לא חטא מימיו. און דאס איז און ער איז בכלל נישט נוגע לכאורה צו תיקון החטא. און דאס איז נישט נוגע צו מצוות התשובה, ביז אפילו צו התחלת מצוות התשובה ועיקרה. דער ביאור בכל הנ"ל וועט זיין פארשטאנדיג בהקדם וואס שטייט בכמה מקומות אז תשובה תתאה פארבונדן דער עבודה פון סור מרע ועשה טוב קיום המצוות און תשובה עילאה פארבונדן מיט עסק התורה. מ'ברענגט זיך ווייטער אין אגרת התשובה פון רמ"ע אין פרשת נשא, אז תשובה עילאה איז דאתעסק באורייתא. וואס איז די שייכות פון תשובה תתאה צו מצוה ספעציעל און תשובה עילאה צו תורה? יש לומר איינע פון די ביאורים אין דעם. אין די עבודה פון קיום המצוה דריקט זיך אויס דער ביטול פון קבלת עול מלכות שמים, אז ער איז גרייט צו פאלגן אלץ וואס דער אייבערשטער הייסט, אפילו און דאס פארבונדן מיט שוועריקייטן, אזוי ווי א עבד וואס פאלגט אויס דעם ציווי האדון, ניט רעכענענדיק מיט קיינע חשבונות. מה שאין כן די ביטול בעסק התורה איז אז די דבר השם זו הלכה היא היא המדברת מתוך גרונו. וואס דערפאר מה מלכא רבנן, ווארום מצד דעם ביטול הנ"ל אין עסק התורה איז ער ניט קיין עבד המקיים מצות המלך נאר זיין מציאות גופא איז דער מלך. וואס שטייט דא? אז דער חילוק פון קיום המצוות ביז עסק התורה איז, אין קיום המצוות איז דא א מצווה און דא א מצווה. דער מענטש וועמען מען הייסט איז נישט דער מצווה. נאר וואס דען, וואס דריקט אויס אז ער איז גרייט צו פאלגן יענעם וואס מען וועט אים הייסן, אפילו א שווערע זאך, דאס ווייזט אויפן עצם הביטול, יענער איז דער באלעבאס און ער איז דער עבד, א עבד דארף פאלגן דעם באלעבאס, דאס מיינט נישט אז דער עבד איז דער באלעבאס, ער איז בטל צום באלעבאס. לפ. דאס איז דער ענין פון קבלת עול. וואס איז דער ענין פון תורה? דער ענין פון תורה, מ'רעדט א איד וואס האלט ביי דער דרגה פון תורה, אז דאס איז, שטייט דאך פון בית יוסף, אני המשנה המדברת בפיך, בית יוסף געלערנט אסאך משניות, עס הייסט נישט דער פשט ער האט געלערנט די משנה, די משנה האט גערעדט דורך אים. על דרך זה מעין זה. מעין דמעין דמעין, איז פאראן אידן, ערליכע אידן, וואס וועגן קבלת עול נישטא וואס צו רעדן, אז זיי פאלגן. נאר דער פשט איז, שטייט מה מלכא רבנן ציטערט. פאראן למשל א, פאראן מעשות פון פארשידענע מעשות. רבנים האבן גע'פסק'נט, און אזוי ווי זיי האבן גע'פסק'נט איז געווארן א שינוי אין דער מציאות אין וועלט. זיי האבן גע'פסק'נט, איז געווארן אזוי, איז געווארן אזוי. פארוואס? ס'איז נישט זייער פסק, מה מלכא רבנן, ס'איז דעם אייבערשטנ'ס פסק. דער אייבערשטער איז בעל הבית אויף אלע זאכן, אז דער אייבערשטער פסק'נט ווערט אזוי. וואס איז דער אייבערשטער האט גע'פסק'נט? ווי א מענטש האט גע'פסק'נט. נאר דאס דאס איז ניט נאר בטל, דאס איז מיוחד מיט'ן אייבערשטן. ער איז ניט ער איז ניט ער. ער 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 איז וואס דער אייבערשטער האט זיך. שכינה מדברת מתוך גרונו עפעס על דרך זה. פון וואנעט פון וואנעט קומט קומט ביי אידן אזא מין סארט זאך אז מ'זאל זאגן אז ס'איז ניט ער דאס איז אלוקות, מער בטל צום אייבערשטן דאס איז נישט מצד דעם ענין פון מלכות. ווי גרויס דער ענין פון מלכות זאל ניט זיין, מלכות פאדערט ניט, מלכות מאנט נישט אזא מין סארט זאך אז אז יענער זאל זיין ניט יענער און יענער זאל זיין דער מלך. מלכות פאדערט יענער זיין בטל צום מלך. אלא מאי? אויף דעם איז פראן דער ענין פון שובו עילאה. וואס וואס איז שייך צו שובו עילאה? מ'האט געלערנט פריער וואס שובו עילאה. פראן דער ויפח. אז ויפח איז פונקט ווי ביים מענטשן להבדיל, אז ער בלאזט ווערט א מציאות פון הבל. ביז איידער ער בלאזט איז ניטא קיין מציאות פון הבל. ים ס'איז א טייל פון אים. בשעת ער בלאזט ווערט א מציאות. וואס הייסט א מציאות? מען רעדט ניט א מציאות פון א נשמה דא למטה. און דערויף איז אויך דא ריבוי דרגות. פאראן א נשמה וואס נתתי וטהורה היא, זאגט מען נאך פאר התורה פאראן נשמה וואס איז אין אצילות, נאכער פאראן בראתי אותי בריאה היא, נאכער יצרתי אין עשיה, אין יצירה נאכער אין עשיה. אפילו אבער וואס איז אין אצילות, אין די העכסטע דרגות, נאכדעם וואס ויפח איז שוין געווארן א מציאות פון הבל. און אויב ס'איז געווארן שוין א מציאות פון הבל, איז וויפיל ער זיך נישט מבטל זיין, איז דער ענין פון מאן מלכי רבנן קען נישט זיין. נאר וואס דען, דאס איז טרם שנפח, ס'איז בכלל קיין מציאות נישט. איז בשעת א איד פועל'ט ביי זיך, אין שורש הענין, א איד פועל'ט ביי זיך, אזא מין סארט ענין פון טרם שנפחה, אט יעמאלטס קען זיין פון מאן מלכי, יעמאלטס דאס ברענגט דעם ענין פון מאן מלכי רבנן. דא איז דער רבי מסביר פארוואס שטייט אין חסידות אין אסאך פלעצער אז תשובה תתאה פארבונדן מיט קיום המצוות און תשובה עילאה פארבונדן מיט תורה, אט דאס דער ענין פון עסק התורה. קיום המצוות איז דאס א ענין א עבד פאלגט אויס דעם ציווי האדון. מה שאין כן ביי דער ביטול בעסק התורה, דבר הווי' היא המדברת מתוך גרונו. ניט ער איז דאס, דבר הווי' המדברת מתוך גרונו. דערפאר מאן מלכי רבנן, ווארום צו דעם ביטול הנ"ל אין עסק התורה איז ער ניט קיין עבד המקיים מצוות המלך נאר זיין מציאות גופא דער מלך. ויש לומר. פון וואנעט קומט אזא מין סארט ענין אז דער ביטול בעסק התורה דאס נעמט זיך פון דעם שורש הנשמה ווי זי איז געווען בטרם שנפחה. מצד דער בחינת הנשמה ווי זי ירדה למטה, און ווי ער זאגט אין תניא, ער מיינט נישט דווקא ירדה למטה, מיינט דאס, דאס ברענגט זיך ארויס אסאך מער, אפילו ווי ס'איז למעלה, אבער לפעמים ס'איז בפירוש שטייט עס ערגעץ. יא, באלד זען די הערות. און ווי ער זאגט אז אפילו נשמת האדם אפילו צדיק גמור וכו' אינה בטלה במציאות לגמרי אויף להיות לאחדים מיוחדים ביחוד גמור. אבער דער ביטול ויחוד הנ"ל וואס איז דא בעסק התורה, דורך וואס קומט דאס? דאס קומט דורך דעם וואס איז מאיר די בחינה פון נשמה ווי בטרם שנפחה, וואס דאן איז געווען מיוחדת בו יתברך בתכלית היחוד, נשמתו מיוחד בתכלית היחוד. על פי זה איז מובן די שייכות פון תשובה תתאה צו קיום המצוות סור מרע ועשה טוב, און פון תשובה עילאה צו עסק התורה. דער ביטול פון אויך מצד דער נשמה ווי זי איז נאך דעם ויפח, ובפרט, כ'זאג בפירוש, נאכן ובפרט נאך איר ירידה למטה אין עולם הזה, אין התלבשות אין גוף, אבער אפילו נאך פאר די ירידה למטה. גייט דא אונטן הערה. 22 מלשון אדמו"ר הזקן, ער זאגט שנפחה כו' לירד למטה, משמע אז נפחה בשביל לירד למטה, ס'איז נישט דער נפחה מיינט נישט די ירידה למטה, אפילו פאר די ירידה איז פאראן אזא מין ענין, איז על פי זה גם כשנפחה כו' לפני שירד למטה, איז אויכעט אינו בתכלית היחוד כמו שהיתה בטרם שנפחה. איז דער ביטול פון נאך נאך מער בפרט נאך ירידה למטה, איז בלויז אין אופן ווי א מציאות שטייט אין א ביטול צום אייבערשטן. כביטול עבד למלך וכיוצא בזה. און היות אז די ענין פון תשובה תתאה איז דאך בעיקר דער אומקער פון אידן צו זיין פריערדיגע מעמד וואס ער איז געווען לפני החטא, איז דער חסרון הכתב ונשמתו עדן. אין פשטות וואס תשובה תתאה. די טבע די איד, די מציאות פון א אידן איז אז ער איז א עבד צום אייבערשטן, כי לי בני ישראל עבדים. א עבד איז בטל צום און פאלגט זיך. בשעת ער זינדיגט. איז דאס אויך דער רבי מסביר א שטארקער אויפטו פון אלטן רבי'ן. גלייך אין ערשטן פרק זאגט ער וואס איז מצוות התשובה, עזיבת החטא בלבד. אויפהערן זינדיגן. דהיינו, וואס הייסט עזיבת החטא? ער מחליט ביי זיך פון היינט אן און ווייטער צו מער נישט זינדיגן. פשטות ווי לערנט די וועלט וואס איז תשובה? מען דארף טון תשובה אויף דעם חטא וואס ער האט געטון. ער האט געטון דעם געוויסן חטא, דארף ער מחליט זיין ביי זיך אז פון נאר און ווייטער טאר ער דעם חטא נישט טון. דער אלטער רבי זאגט נישט אזוי. יגמור בליבו אפילו אויף אז ער זאל נישט מער מורד זיין אין מלכותו של הקדוש ברוך הוא ולא יעבור די החלטה דארף זיין נישט נאר אויף דעם חטא נישט טון, בכלל מער נישט. וואס אין א געוויסן זין איז א גרויסע חומרא. פון וואנעט נעמט עס דער אלטער רבי? דאך א גרויסער חידוש. רבי מסביר, דער ענין פון לאידך גיסא, זאגן מיר שוין די גאנצע זאך בשלימות, לאידך גיסא איז דא א שטארקע קולא. ער זאגט אז וואס איז תשובה? עזיבת החטא בלבד, וואס מיינט בלבד? נאר דאס, די איינציגע זאך, מער גארנישט. וואס הייסט מער גארנישט? פאראן ענינים וואס מ'דארף זאגן ווידוי, דאס איז א דין, דער אלטער רבי אליין ברענגט שפעטער ווידוי, דאס איז א דין אין אלע פוסקים. און דא זאגט דער אלטער רבי ניין. וואס איז תשובה איין זאך, א החלטה אויף נישט זינדיגן, מער גארנישט. און ס'כאפט א גרויסע נפקא מינה להלכה, סיי אין די קולא סיי אין די חומרא. ווי דער דין, אלע וויסן דעם דין, המקדש את האשה על מנת שאינו צדיק. און מען ווייסט אז ער איז א רשע. זאגט מען מקודשת מספק היתה, פארוואס? שמא הרהר תשובה. ס'איז געווארן אויס רשע. ווייטער ווייסן אלע דעם דין, איינער האט געגזלט, א גזלן, געגזלט חפצים. כל זמן ער האט נישט אומגעקערט והשיב את הגזילה האט ער קיין כפרה נישט. ווי איז דער דין א גזלן און ער האט געטראפן א געזאגט ער זאגט הרי את מקודשת על מנת שאני צדיק און ער האט און ער האט אין שטוב הונדערטער חפצים געגזלט ער האט נאך נישט אויפגעהערט איז ער מקודש אדער נישט? לכאורה בהשקפה ראשונה וואס וועט העלפן הרהור תשובה ער האט דאך געגזלט חפצים ביי זיך. האט זיך נישט אומגעקערט נאך. אבער שולחן ערוך שטייט נישט אזוי, שולחן ערוך שטייט אז יא מקודש. פארוואס? רבי מסביר זייער פשוט. דורך א חטא ווערט צוויי זאכן. פראנען, א איד איז א עבד. ער זינדיגט ווערט ער אויס עבד. דאס הייסט ער נעמט פון זיך ארויס די עבדות. א צווייטע זאך איז פאראן, דורך יעדער חטא ווערט א געוויסע פגם, אין פשוט'ע לשון ווערט א געוויסע לכלוך, א געוויסע שמוץ. דורך דער עבירה אזא שמוץ, דער עבירה אזא שמוץ, פארשידענע. איז דאס צוויי עניינים. פאראנען אן ענין, וואס איז דער גדר פון א רשע אין הלכה? וואס הייסט א רשע? א רשע איז דער טייטש, ער רעכנט זיך ניט מיט, מ'זאגט א פרייער, פאראן א פרומער, פאראן א פרייער, וואס הייסט א פרייער? ער האט אויף זיך קיין יאך ניט, קען טאן וואס ער וויל. און קען זיין א פרומער אויך א פרייער, בנוגע געוויסע עבירות איז ער א פרייער, האט אויף זיך קיין יאך ניט. וואס דער טייטש א רשע? ער האט זיך דאך דא פראן צוויי זאכן, פראן וואס ער איז געווארן א רשע, דאס הייסט ער פורק געווען פון זיך עול מלכות שמים, און א צווייטע זאך די שמוץ וואס איז געווען. בנוגע וואס טייטש כפרה, אויב דער טייטש כפרה איז בנוגע אפווישן די שמוץ, איז דארף, ווי ווישט מען דאס אפ, עס דארף זיין חרטה על העבר, עס דארף זיין ווידוי, דאס איז בנוגע עבירה שבין אדם למקום. בנוגע עבירה שבין אדם לחבירו, דארף זיין והשיב את הגזילה, און דארף און דארף איבערבעטן יענעם, און מפייס זיין יענעם. און כל זמן האט עס נישט געטאן איז די שמוץ נישט אראפ. לאידך גיסא אבער, מען זאל זאגן ער איז א רשע, ער איז א צדיק, כ'מיין א צדיק אין הלכה פשוטה. ער האט אויף זיך, ער איז געווארן צוריק דעם אייבערשטנ'ס עבד, ער האט אויף זיך אנגענומען אויף זיך אויף נישט זינדיגן. איז אין די ערשטע פאר שורות דארט אין תניא דער רבי ברענגט א גרויסע חומרא און א גרויסע קולא. א קולא ברענגט ער, וואס איז תשובה עזיבת החטא בלבד, קיין אנדערע זאכן ניט, נישט קיין וידוי, אפילו נישט קיין חרטה, קיין זאך ניט. וידוי דארף זיין בפה, וואס איז בכלל די פשט כי ברשע מה הרהר תשובה? אויב עס דארף זיין אפווישן דעם לכלוך, הרהר תשובה בליבו, וואס וועט העלפן הרהר תשובה בליבו? דארף זיין וידוי בפה אז זאל זיין די כפרה. נאר וואס דען, מען רעדט דא נישט וועגן אפווישן דעם לכלוך, מען רעדט וועגן ווערן אויס רשע. צוריק לאידך גיסא, וואס הייסט אויס רשע? ער וועט אננעמען אויף זיך די עבירה נישט אן אנדערע עבירה יא, איז ער דאך נאכנישט קיין עבד. איז על על כל פנים אבער איז תשובה תתאה איז דאס נישט נאר דער ענין פון ווערן פון ווערן צוריק א עבד, דאס איז אויכעט אראפנעמען פגמים, אויף לרחוץ ווערט דאך מלשון לרחוץ ולנקות נפשו מלבושים מצאים, דאס איז אבער אלצדינג נישט קיין ענין פון יחוד, דאס איז ענין פון ביטול, נישט קיין ענין פון יחוד. דער רבי מסביר, און דאס איז דער ווארט פארוואס. פארוואס פארבונדן דער ענין פון תשובה תתאה מיט קיום המצוות און תשובה עילאה מיט עסק התורה, דאס איז די הסברה. תשובה תתאה דאס איז דער ענין אראפנעמען אראפנעמען צו ווערן א עבד, דאס איז דער ווארט. און דאס איז דער ענין פון קיום המצוות, מצוות דאס איז דא א מצווה דא א מצווה און ער פאלגט דעם מצווה. דער ענין אבער פון תשובה עילאה איז דער ענין וואס פארבונדן העכער פארן ויפח, דער מיוחד דאס איז דער עסק התורה, וואס איז פון עסק התורה, עסק התורה דאס איז נישט ער נאר ממלכי רבנן, דבר הוויה מדבר, די הלכה מדברת מיט א גרעניץ. ענינו פון תשובה תתאה איז דאך אומקערט דעם אידן ווי ער געווען לפני החטא, וואס אויך דאן, אויך לפני החטא איז ער אויך געווען א מציאות כנ"ל, דא איז נישט דער ענין פון תורה. אומקערט ווי ער געווען לפני חטא, פארן חטא איז ער געווען א מציאות, דעריבער איז תשובה תתאה שייך בעיקר צו קיום המצוות. וואס דער ביטול ביי קיום המצוות איז כעבד המקיים מצוות המלך. מה שאין כן תשובה עילאה, וואס ענינה איז צו אומקערן די נשמה צו איר מקור, כמו שהיתה מיוחדת בעת בראה תחתיך בטרם שנפלו וכו', דעריבער איז די דרגה פון תשובה פארבונדן מיט עסק התורה, וואס דבר השם היא היא המדברת מיט אגרים. פערטל צו ניין. ווען צו גיין ווייטער נאך נאך איין ווארט נאר. דא רעדט ער. דא רעדט דער רבי בנוגע די צוויי עניינים דעם חילוק פון תורה מיט מצוות, בנוגע ביי מענטשן וואס איז דאס, דא פירט ער זיך פאר א עבד און דא איז ער מיוחד. עס קען זיין א מציאות אז ביי מצוות זאל ער זיין מיוחד, אז טון מצוות נישט נאר מיט ביטול. דאס איז נישט נאר א חילוק אין ביי מענטשן, דא איז ער א עבד דא איז ער מיוחד, דער חילוק הייבט זיך אן אין די דרגה אין למעלה כביכול, דרגה פון אלוקות. וואס דאס הייסט מצוה און וואס דאס הייסט תורה. וואס איז מצוה? אויף תורה שטייט תורה קדמה לעולם. אויף מצוה שטייט נישט אזא מין זאך. פארוואס? פשוט. וואס הייסט מצוה? א ציווי. וואס הייסט א ציווי? מיר רעדן ביי מענטשן, להבדיל. ווען דער מענטש שטייט אין זיין, אין זיין אייגענעם, אין זיין, אין, אין זיין, אין זיין פנימיות הנפש. דארטן נישטא קיין ארט אויף א צווייטע זאך. ווען איז שייך ארט אויף א צווייטע זאך? בשעת שוין חיצוני זיין, אין זיין התפשטות, אין זיין עצם נישטא קיין ארט אויף א צווייטע זאך. אז מען זאגט אז דער מענטש איז מצווה. איז בהכרח אז ס'דא א צווייטער מענטש און ער זיך מתייחס צו יענעם, איך וויל אז דו זאלסט טון כך וכך. דארט וואו ער איז אין זיין עצמות איז נישטא קיין צווייטער. עס איז ניטא ניט וועמען צו הייסן און ניטא וואס צו הייסן. אין דער דרגה וואס איז ניטא קיין וועלט, ווי ער זיצט אין זיין עצמות אין דער דרגה פון קודם הבריאה. וואס איז א מצוה? דער אייבערשטער הייסט זאל נעמען נעמען וואל און מאכן דערפון ציצית און אנטון דאס. וואס איז אין זיין עצמות איז טאקע וועלט און טאקע און טאקע וואל און טאקע ס'איז טאקע קיין זאך נישט. און ס'איז נישטא וועמען ס'איז, ס'איז נישטא אין שייכות וואס ס'איז, ס'איז נישטא וועמען ס'איז. נישטא די גאנצע זאך. איז וואו איז די זאך פון מצוה? די זאך פון מצוה איז דאס שוין וואס עס רעדט זיך אז ס'איז דא א וועלט און ס'איז דא א מענטש, זאגט דער אייבערשטער אז ער וויל אז דער מענטש זאל טון אזא פעולה אין וועלט. וואס איז תורה? תורה איז אנדערע זאך אינגאנצן. מיר זענען איינגעוואוינט צו לערנען וואס דער אייבערשטער האט געזאגט געוויסע הלכות. פשוט. זאגט הלכה שניים איך בטלית אחלק. בשעת ס'וועט פאסירן אזא מין זאך, זאל מען וויסן וואס צו טון. זאל וויסן אז דער אייבערשטער וויל מען זאל עס טון כך וכך. אזוי פשוט. ס'איז נישט ריכטיג. דאס איז אויכעט, אבער נישט דאס איז תורה. תורה קדמה לעולם. א ראיה לדבר, ס'איז דא אסאך הלכות וואס די הלכה זאגט די גמרא ס'וועט קיינמאל נישט פאסירן לא היה ולא נברא. וואס האט געזאגט די הלכה? ס'וועט קיינמאל נישט פאסירן. אזוי טראגט צו זיין חכמה כביכול. אז אילו יצוייר, אויב עס וועט זיין א וועלט, דאס איז א דרגה וואס איז נישטא קיין זאך נישט מער נישט הוא לבדו ואין זולתו. נישטא קיין זאך, נישטא קיין מענטשן, נישטא קיין וועלט, נישטא וואס ס'איז, נישטא וועמען ס'איז. נאר אזוי טראגט צו ס'איז בחכמתו של הקדוש ברוך הוא. אילו יצוייר, אויב עס וועט זיין א וועלט, ס'וועט זיין א טלית, ס'וועט זיין שניים אוחזין, טראגט צו זיין סברא יחלוקו. און אזוי טראגט צו זיין חכמה. און דאס איז, און בשעת ס'איז נישטא קיין מענטשן וואס לערנען דאס איז אט זיין חכמה. נאר וואס דען, ביי מתן תורה האט דער אייבערשטער אונז געגעבן זיין תורה אז מיר זאלן אויכעט קענען לערנען און פארשטיין ווי ער האלט. דער רבי זאגט אין צוויי שורות, זאגט ער, וואס איז דער חילוק? איך מיין, דער רבי האט אריכות, איך זאג אין אנדערע זאגט ער צוויי שורות. איר ווייסט, דעם לעצטן טיש האט דער רבי גערעדט זייער אסאך וועגן דעם ענין. גייט פון דריי, צוויי דרגות מצוות אין תורה. אבער אין אנדערע ארט זאגט דער רבי, אין צוויי שורות זאגט ער אזוי, דער חילוק פון מצוה ביז תורה איז, מצוה דאס איז א דרגה וואס דער אייבערשטער האט אונז געזאגט וואס מיר זאלן טון, האט אונז געהייסן וואס מיר זאלן טון, תורה איז דאס ענין וואס ער האט אונז געגעבן לערנען אז מיר זאלן קענען לערנען ווי ער האלט. דאס איז צוויי ווערטער. איז במילא זאג איך לגבי דעם וואס עס שטייט דא אין דער שיחה אז מצוות איז ענין פון ביטול און תורה פון יחוד. אז וואו איז דער ענין פון יחוד בטרם שנפל דאס אין תורה? דאס איז אתערותא דאורייתא וואס זאגט מיט איין מצוה. דאס איז נישט ווייל דער מענטש האלט עפעס א נידון, אט דאס איז דער גדר פון מצוות. ס'איז נישט מצד האדם, מצד מלמעלה איז אזוי. דער גדר פון מצוות איז אז ס'איז דא א צווייטע זאך, ס'איז דא א מענטש און מיט דעם מתחבר. גיי על כל פנים גיין ווייטער. מ'האט געלערנט פריער אז בכללות איז פאראן צוויי דרגות, תשובה תתאה און תשובה עילאה, דאס באופן כללי. בפרטיות איז אין יעדער איינער פון זיי פאראן צוויי ענינים. דאך אין שם הוויה פאראן צוויי זאכן, פאראן יוד קי און וואו קי. ביידע זענען משפיע ומקבל. יוד קי איז דער יוד משפיע און דער ערשטער ה' איז מקבל, חכמה ובינה. און ווייטער וואו קי איז אויכעט אזוי. דער וואו איז משפיע און די וואו איז די זעקס מידות ז"א און דער צווייטער ה' מלכות מקבל. שטייט אין ליקוטי תורה, געלערנט פריער, אין יעדער איינעם פון זיי פאראן צוויי דרגות. אז מ'זאגט תשובה תתאה, איז פאראן אויף וואס אויף וואס די הדגשה, אויף דעם ה' צי אויף דעם ו'. איז פאראן וואס דאס ווערט אנגערופן תשוב ה' תתאה, די אשה, די מקבל, און פאראן דער בעל תשובה תתאה. דער ו' דאס איז דער בעל תשובה תתאה, דאס איז דאך אשה ואשה בעל, די זעלבע זאך איז אין תשובה עילאה, פאראן דער תשוב ה' עילאה, דער מקבל בינה, און פאראן דער בעל תשובה עילאה דאס איז חכמה. איז ביז איצטער האט דער רבי גערעדט דעם חילוק בכללות פון תשובה תתאה ביז תשובה עילאה. איז זאגט ער אז די צוויי בחינות הנ"ל, תשובה תועה און תשובה עילאה, זענען אויך פאראן אין יעדער איינער פון די צוויי תשובות. דאס זענען די צוויי דרגות פון תשובה און בעל תשובה וואס זענען פאראן סיי אין תשובה תתאה סיי אין תשובה עילאה. והביאור בזה. על דרך ווי מען זאגט בכללות דעם חילוק פון תשובה תתאה ותשובה עילאה, על דרך זה אין תשובה תתאה גופא איז אויך פאראן די צוויי דרגות, פאראן דער תשוב ה' תתאה און פאראן דער בעל דער בעל דער בעל תשוב ה' תתאה. ס'טייטש אין ספירת ה' תתאה דער ענין פון מלכות דער ענין פון דעם. ווי ער ברענגט פריער אז תשובה תתאה שייך צו סור מרע ועשה טוב. פאראן סור מרע און פאראן ועשה טוב. וואס איז פשט סור מרע ועשה טוב? סור מרע ועשה טוב מיינט נישט סור מרע איז דער ענין פון לא תעשה און ועשה טוב דער ענין פון עשה. ווי איז אויב איינער איז מבטל א מצוות עשה? מבטל מצוות עשה איז אויכעט רע. רע איז דען דווקא אז ער טוט א עבירה? נאר ער וועט רחמנא ליצלן תפילין נישט לייגן. מבטל עשה. דאס איז אויכעט רע. איז אין סור מרע גייט אריין נישט נאר דער ענין פון ניט עובר זיין קיין לא תעשה, אין סור מרע גייט אריין אויכעט אט דער ענין פון נישט מבטל זיין קיין עשה. גייט אויך אריין סור מרע. נאר ביי דעם וואס איז אויף ועשה טוב? וואס איז דער אויפטו פון ועשה טוב אויף סור מרע? דער אויפטו איז אזוי, אז מ'זאגט סור מרע וועט ער זיך היטן ניט מבטל זיין קיין עשה ניט. וועט ניט זיין ביי אים למשל ביטול תורה ניט שייכות. פארוואס? אויב ער האט איין מינוט נישט לערנען מיט דער צייט איז דאס איז דאס עבירה, דאס הייסט א ביטול ביטול תורה. אין וואס אבער איז דער קאך? דער קאך איז אין לימוד התורה, צו דער קאך איז עס זאל נישט זיין קיין ביטול תורה? דער קאך איז אין די מצוות, דער קאך איז עס זאל נישט זיין דער ביטול המצוה. דער קאך איז דער סור מרע. אין סור מרע, אין סור מרע ליגט אין דערויף אויכעט אויפן אויפן אפהיטן זיך פון א ביטול עשה. וואס טייטש ועשה טוב? ער טוט אין טוב. וואס אין רגש הנפש, דאס פארבונדן מיט יראה און פארבונדן מיט אהבה. דארטן דער טייטש איז ער האט מורא, ער האט יעדער זאך, אויב ער וועט נישט פאלגן איז א מרידה במלכות. דער קאך איז דא ניט אין דא, דער קאך איז אין מלכות. דער קאך איז דא אז דער אייבערשטער איז א מלך און ער איז א עבד און א עבד דארף פאלגן. איז וואס נפקא מינה צי ער צי דער נישט פאלגן איז דורך דעם וואס ער טוט א זאך וואס מען טאר ניט, אדער דער נישט פאלגן וואס ער טוט נישט א זאך וואס מען געהייסן. דאס איז אבער ניט דער קאך אין דער ניט דער קאך אין דעם חיבור זיינעם מיטן אייבערשטן. דער קאך איז ניט צו זיין א מרידה במלכות. דאס איז דער ווארט. ועשה טוב, דאס איז ענין פון אהבה, ער וויל דאס עצמו ער איז פארבונדן מיטן אייבערשטן, און דורך יעדע מצוה וואס איז פארבונדן קאכט זיך אין ועשה טוב. און ס'איז א נפקא מינה לפועל פשוט, ווי ס'איז אין רגש הנפש. ווי איז עס קען זיך דא אסאך אסאך מאל א מציאות. וואס אפילו אויב ער וועט ניט טאן קיין מרידה וועט עס נישט הייסן. אבער קיין דביקות איז דאס אויך נישט. לאמיר לערנען וועגן די צוויי בחינות שבתשובה תתאה, מבואר אין חסידות אז די נידעריגע דרגה פון תשובה תתאה איז די תשובה גופא פארבונדן מיט דער עבודה פון סור מרע. צו פועל'ן ביי זיך ער זאל ניט זיין שייך צו טון א זאך וואס איז היפך רצון השם. און די העכערע דרגה פון תשובה תתאה, די בחינה פון בעל תשובה, דאס איז פארבונדן מיט דער עבודה פון ועשה טוב, וואס איז ועשה טוב? לייגע את עצמו בתורה ותפילה, מער ווי דאס איז לויט זיין טבע און רגילות. די בחינה פון עובד אלקים, וואס איז שונה פרקו מאה פעמים ואחד, מער פון זיין רגילות. וואס איז דער חילוק? בשעת מען וועט זאגן וועגן גשמיות. דא א באלעבאס וועט הייסן א עבד טון כך וכך, שלעפן א משא, פאראן וואס ער קען, פאראן וואס ער קען ניט. ער האט נישט קיין כח מער. פאראן ווען ער האט א געשמאק אין דערויף, און דאס ווערט זיין ענין, דא רעכנט ער זיך ניט, עס ווערט שוין כוחות. דאס איז און נאך מער, מצד דעם אויף וואס מען הייסט א באלעבאס א נארמאלער וועט נישט הייסן א מענטשן ארבעטן מער ארבעט אזויפיל זאל ווערן קראנק, מען מאנט איין זאך אז דאס וואס ער האט זיין טבע און זיין רגילות זיינע כוחות זאלן טון טון כך וכך, גיין איבער די כוחות דאס מאנט מען ניט. ס'דא אבער פון וואנעט קומט אט דער ענין ליגע עצמו מער פון טבע ורגילות? אט דאס קומט אזוי, אט דאס איז דער ענין, דאס איז על דרך, על דרך וואס מ'האט געלערנט פריער, דעם ענין פון תשובה תתאה און תשובה עילאה, תשובה תתאה דאס איז זיין מציאות, תשובה עילאה איז ארויס פון מציאות בטרם שנפחה, איז על דרך זה פאראן אויך אין פריער האט מען געלערנט בנוגע צו עצי קטורה, על דרך זה אסאך נידריגער נישט ווי ביי עצי קטורה, איז אבער אט דער ענין וואס ער וואס ער טוט ניט ווי זיין טבע, דאס איז אויכעט א געוויסער ארויסגיין פון זיין מציאות, פון וואנעט קומט אט די נקודה פון ארויסגיין פון זיין מציאות, איז דאס אויך פארבונדן מיט בטרם שנפחה. דערמיט איז מובן מיט די צוויי בחינות פון תשובה און בעל תשובה וואס אין תשובה תתאה. זענען מעין מעין די דרגה פון תשובה תתאה און תשובה עילאה. אין דער עבודה פון סור מרע פארבלייבט דער עבד אין זיין מציאות. ס'איז נאר וואס דער עול מלכות שמים וואס ער נעמט אן אויף זיך, דאס האלט אים אפ פון עובר זיין אויף רצון העליון, דעריבער איז דאס שייך צו תשובה תתאה שבתשובה תתאה גופא, דאס איז תשובה תתאה שבתשובה תתאה. מה שאין כן, מה שאין כן דער עבודה פון עשה טוב, דורך דעם וואס ער הארעוועט אין תורה וכו', מער פון זיין רגילות און ברעכט זיין טבע, דורך דעם גייט ער דאך ארויס במידה ידועה פון זיין מציאות, דעריבער דאס איז שייך צו תשובה עילאה. אבער אף על פי כן, דאס איז תשובה עילאה שבתשובה תתאה, עס איז נישט קיין אמת'ע תשובה עילאה. דורך עסק התורה איז דאס אמת'ע תשובה עילאה, דאס איז תשובה עילאה שבתשובה תתאה. וואס איז דער חילוק? אויך די העכערע עבודה איז נאר א דרגה אין תשובה תתאה. ס'איז נאר וואס אין תשובה תתאה גופא איז דא בחינת תשובה עילאה שבו. ווייל וואס פעלט דא? טאקע צוויי זאכן, א', אויך אין דער עבודה פון עשה טוב איז ער נאך ניט ארויס לגמרי פון טבע ומציאות. ס'איז נאר וואס לפועל שטארקט ער זיך אויף זיין טבע דורך דורך מלחמה. ער איז לוחם כנגד הטבע. ס'איז ניט אז ער איז בטל געווארן זיין טבע. ער איז לוחם כנגד הטבע. ב' נאכמער, אויך דער שינוי טבע רגילותו איז די פעולה פון דעם אדם. ניט ווי ביי עץ קטורה דבר השם מדברת מיט אגרים. אבער אויך די עבודה פון עץ קטורה וואס פארבונדן מיט תשובה עילאה כנ"ל, איז דאס נאר די דרגה פון תשובה גופא, די תשובה שבתשובה עילאה, נישט און פאראן די עבודה פון בעל תשובה עילאה, דאס איז די עבודה פון קדש עצמך במצותיך. ועל פי הנ"ל קומט אויס. אז תשובה און בעל תשובה זענען בדוגמא של תשובה תתאה און תשובה עילאה, קומט אויס אז אין תשובה עילאה גופא איז עסק התורה היפך פון תשובה תתאה שבה, און קשיות על עצמו מוז היפך פון תשובה עילאה שבה. נו, דאס איז שוין עפעס א טיפער ענין דא. דא רעדט ער נישט סתם קדש עצמך במותר לך, א מענטש טוט ער זאל ער זאל פון א דבר מותר, ער ניט אסור למעלה טבת נפשו, ער זאל זיך אפהאלטן אפילו פון דבר היתר. דאס איז א דרגה וואס איז נאך העכער אפילו פאר דעם ענין פון דבר השם דבר פון תורה. לאמיר לערנען אינעווייניג נו. די הסברה בזה. די מכילתא זאגט אויפן פסוק והייתם לי סגולה. דאס איז מכילתא והייתם לי שתהיו קנויים לי ועוסקים בתורה ולא תהיו עוסקים בדברים אחרים. ער זאגט דא צוויי זאכן, זאל זיין קנויים ועוסקים בתורה און ניט עוסקים בדברים אחרים. וואס הייסט דאס? דאס קען זיין מציאות איז עוסק בתורה, אבער עס איז דברים אחרים איז אויכעט שייך. יעמאלט איז ער נישט קנוי לי. דאס עוסקים בתורה אליין איז נאך ניט גענוג אויף צוקומען צום אמיתית ענין פון קנויים. עס פאדערט זיך אויך דער תנאי פון לא תהיו עוסקים בדברים אחרים, וואס דאס איז די עבודה פון קדש עצמך במותר לך. דאס וואס ער איז עוסק בתורה, אפילו ווען דער עסק התורה איז אין אופן פון דבר השם היא היא המדברת מתוך גרונו, איז דאס נאך ניט קיין הוכחה אז ער בכל מציאותו קנוי צום אייבערשטן. ווארום עס קען זיין אז זיין ביטול אין עסק התורה איז מצד דעם וואס די תורה נעמט אים דורך נעמט אים דורך אזוי אז ער פארלירט זיין אייגענע מציאות. דאס מיינט אבער נישט אז ער מצד עצמו שטייט אין א ביטול מציאות אלוקות. מה שאין כן בברכת המזרח איז ער זיך מקדש. אז ער איז זיך מקדש און פורש פון זיינע אייגענע עניינים דברים אחרים, כאטש זיין מותר לך, דורך דעם ווערט ארויסגעבראכט דער מבטל ומסלק את עצמו לבטל עליו יתברך, האט ניט קיין אייגענע מציאות, זיין מציאות איז קנוי לי. נו, נו, ס'לאזט נאך א צווייטע מאל. אה, וואס איז?